Hello, hello, Zomite i damkim tek hia? Tuni April kha a dingin ah a nunung pen lungdamna thu gen thei dingin ah hun pha Topa in hong pia ahih manin ah Topa min phat hang. In April 28 ni-a i lesson sin ding a thulu pen minamte cih khen nihna hi ta hi. Nungkal in ah minamte cih part 1 khen khatna hi in ah, tua khen khatna sungah Pasian in ah Lai Siangtho Lui sungah Israel-te na teel tuamin leitung bup lungdamna thu a kizel nadingin na teel a, ahi hang amau tua a teelte in ah i Topa na that in ah deih bang lo hi. Lai Siangtho Thak hun tak ciangin ah Israel-te ci hi nawn loin pawlpi hong teelin, tua pawlpi in ah pawlpi le state ci-in ah nainganyi le batayi hong gawmkhawmin deihdanin Pasian lungdamna thu kizelh ding pen hong tangtung tuan lo hi. Tun lesson part 2, minam nih, minamte ci-a part 2 ah bang hong om leuleu hiam cih leh, mawhna hong lutna hanga i thuak khak hamsatnate, kiphatsakna, lauhna, mete mawh kisakna, angsung khualna, sihna, bawlsiatna cihte khawng, Kain mahmah in midik penpa a sanggampa Abel hong that cihte, siatna a omna teng mawh nei le mawh nei hong ki-uk mete cih khawng hong om to dingin ah, tua teng a banbanin ah sin to ding. A diakdiak tuni a lamdang deuh in ah sia teng, pawlkhat amau zong amau pawlpi local tek tawh buai in ah a lem theih loh tak ciangin ah a thak liklek mete, Zomi SDA Tulsa panin ah upa khat mah hi, Elder Thang Kim hong kihel theih manin ah lungdam mahmah hang. Topa min tawh muak hang ei. Kam nga simna hong nei ni in, tua khit tak ciang thungetna nei ni. Koi tengah kimu thei hiam cih leh Late lian 46 a neu 10. Late lian 46 a neu 10. Om hithiat inla ci. Babel tausang khong lamse kei un a ci ahi ve. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei in. Minamte lakah keimah hong kipahtawi in, leitungah hong kipahtawi ding hi. I Lai Siangtho simna pen, no le no kipahtawi sese kei unla, keimah piangsak Pasian hong pahtawi zaw un, na met zaw taktak ding uh hi, a ci ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni. Leipi vanpi piangsak a mihingte hong bawl a hong nei hong it kong biak uh Topa Pasian, tuni April kha 28 in lesson ngana minamte khen nihna thu pulak kik thei dingin ah hun hoih hun pha hong pia in cidamna nong piak man lungdam ung. Ka zat uh vante le ko a genkhia dinga kithawi na tate mahmah ka kigin sang un ah nangma deihna banga kammalte pulak thei, hawmsawn thei, genkhia thei dingin Kha Siangtho tawh ka muk ka kamte hong uksak ta in. Internet, computer-te siat theihna tuamtuamte le laikiat theihnate tawh hong kipelhsak inla, a en ding mite in ah paisan loin hih nangma thugenna nai khat sung hun hong piak zawh nadingin lunglutnate le Topa nangma thu an duh gilkial bah a duh nadingin thupha hong piaksak in. Ka hun uh a kipatna laizang a tawp dong Kha Siangtho tawh nong ompih a nong gualzawhpih nading deihin muan le suan dang nei lo ka Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Tutung pen Daniel a lian 2, Daniel a lian 7, Mangmuhna a lian 10 cihte pawl pen bulphuh a sut toto ding hi hang. Kum zalom tampi sung mah pen mi pawlkhat in ah mihing pukin mawhna sung pan Jesu in hong tan ding cih pen ki-um tek hi ci. Ahi hang Jesu in vangliatna nei hi napi, tua bangin mihing tungah itna lahkhiatna in bang hangin singlamteh tungah sih tektek kul sese hiam ci hi, mihingte dotna. A tomin a gen ding ci leng, Pasian in mihing puksak nuam ci photphot hi ci ahi ve. Ahi hang tua bang hi peuhmah lo hi, lauhuai mahmah hi tua bangin i ngaihsut khak leh. Pasian in mihing ahi a, Satan ahi zongin puksak nuam lo hi ci pen i thupatna hi. Nu le pa masa pente, Adam le Eva te a puk lo hi leh Pasian sungah lungnopna bukim nei ding hi hang. Tukal sungin ah pukna pana hong piang buaina teng le Pasian ukzawhna langdona dingin ah mihing ukna mete a kilunggulhna thute cihte sin ding hi hang. Hih thumante pen Daniel laibu sungah nasia takin ah hong kilakin ah Pasian ukna taisanin mete ei le ei ki-ukna i ultungsak tak ciangin bangteng hong piang thei dinga mete a mite tungah vaunate hangin ah Pasian thuman hi cih hong langsak ding hi cih thute sinto ding hi hang. A masa in ah tu laitak kua teng in ah online ah hong tua hong ngai hiam cih en pak ni. Sunday ni Sia Sawm Lian i sap ma in ah tu laitak online pan lai a hong en 25 maw, lungdam ngei, 25, mimal 25te tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ahi thei leh gospel zong na paisak unla online ah na share sak sawn un cih hong gen nuam ngei, huhna hong ngen nuam ngei. Nu Lian Kok, ya, Pa Thang Kim in thei mahmah ding maw. Nu Lian Kok pen a masa penpen ah amen cih tawh hong panin ah, Wai Boih Vanpi nu Atlanta panin ah hello ci-in ah siate hong nohset in ah khut hong khak ei. Pau Bawi Ngaihte in zong amen hong ci-in ah, Nu Zen Kop Pipi, mate, i omna khuaminte A tawh kipan, i omna gammin A tawh kipante cih pen a manlang ngiat hi pua mate, Aussie panin ah Nu Zen Kop Pipi in ah hun hoih hong pia Topa tung le hong genkhia ding sia teng tungah lungdam hang ei, Topa in ah thupha hong pia ciat hen o. Amen. Lungdam lua ei Nu Zen. Aussie mah panin ah U Thang Pu, KC Thang Toh Hing in ah lungdam lua sia teng Topa thupha, nang zong Topa thupha, lungdam ei U Thang Pu. Nu Zen Kop Pipi in amen mang ci-in ah, U Cin Ning Suan Cin in ah Yangon pan maw, koi teng pan hiam khat in ci ei, hello siate, Topan thupha hong pia tek hen maw. Amen. Nang zong Topan thupha hong pia hen o. Eng Lian Phaipi, cidamin kimu kik thei siate tawh Topa thupha, lungdam. Japan pan, mete, Nippon panin ah Sang Lek Nu in ah nasep hun tawh kituak den mah leh na ngai kik den ing. Tuni zong nasep pai ma tawmvei ngai thei, lungdam den ei siate ci-in ah, hun pia a hong ngaihsak kik tangtang Sang Lek Nu, Topan thupha hong piaksak hen o. Cing San, a hun laitak ka ngaih man lo hang na ngai kik zel ngei sia teng lungdam. Amen. Lungdam a ngei, tua banga nong ngaih kiksak taktang lungdam ei. Tun live a hong en 33 pha in ah Sunday ni thulu ah Sia Sawm Lian hun pia to pah ni. Sunday ni thulu ah pai pah ni. Sunday ni thulu pen a masa pen thukham cih thulu hi. A masa pen, den in ah hiah Sia Pa Khai in online ah hong en masa pen, ahih kei comment at masa pen cih hong sim. Tun, tu laitak ngaihsun leng Mekha ciang boih la ding a kiging pawlkhatte a dingin ah innkuan sung pan boih a la sa, boih a la masa pen ci ahi zong mete, sang i kah lai in ah, sang in ah a tung masa pen cih bang, a masa cih pen ki-ut mawh lo ahi ve. A nanung khawng sang maw, biakinn ah a tung masa pen cih khawng, tua pen hoih zaw mahmah. Tuni in ah hih i lesson at pa in Sunday ni lesson ah bang tawh pan hiam cih leh a masa pen thukham cih tawh pan hi. Tua Lai Siangtho a mat ma in bang teng gen hiam cih leh Eden huan ah sang naupang masa pen Adam le Eve hi mawk ahi ve. A sia uh kua, leitung vantung na khempeuh a bawlpa Pasian, pilnate i pilna a neipa hi mawk ahi ve. Tua lai-a tua university a sang kah leng a nopzia ding mete. Pilna a kicite i a neipa hi mawk ahi ve. A sang naupang Adam le Eve pen leitung mi khempeuh a dia mi masa pen te hong hi pah hi. Ahi zongin ah mi masa, sang naupang masa ten a sia masa pen pa uh, tulai kammal in zang leng rule ahih kei leh law ci dih hiam maw, thukhun thupiak pen Lai Siangtho le hih lesson at pan a sang naupang ten a sang siapa i amau a dia hoih pen a deihsak sang sang naupangten amau i hoihsak a na teelzawkna tawh ong zomto hi. Tua pen koi lai a kimu thei hiam cih leh Piancil a lian 2 a neu 9 pan 17 sungah kimu thei hi. Ahi zong hih lai-ah i hun ciangtan ahih manin ah Piancil a lian 2 a neu 16 sim leng tua lai-ah Pasian in a sang naupang masa pen Adam le Eve te tungah bang thukham thuciam na pia hiam? Piancil a lian 2 a neu 16 sungah bang ci hiam cih leh, tua ciangin Topa Pasian mipa thu pia, huan sunga singkung peuhpeuh panin na ne thei hi. Ahi hangin a siapha theihna singkung panin na ne peuhmah kei ding hi. A hangin tua na nek hunhunin na si pelmawh ding hi, a ci hi. Hih lai-ah Piancil a lian 2 a neu 9 pan 17 sungah a masa pen thupiak bang hi a, mihing tungah Pasian bang ong kham a, bang hang thupi hiam cih tua dotna thum pen tua i Lai Siangtho simna in ong dawng hi. A thupiak masa pen sia le pha khentel theihna singkung Pasian in ne lo ding cih kamciam thuciam na pia hi. Sang theology Southern ah ka kah lai-in professor pa ong gen, hih ka sim le ka mangngilh thei lo pen Lai Siangtho in zong ci, singkung peuhpeuh ci mete, tua khat bek a om pen a ne thei lo di dan a khat veivei kingaihsun ahi ve. Ahi hang Pasian i gen pen a sia le pha lo buang, tua singkung lo buang a dangte khempeuh pen amau khut sung, amau a dinga bawl. Tua in bang phawksak hiam cih leh Pasian thukham, Pasian thuciamte pen mihingte a dinga Pasian in a hoih pen ong piak, ei a dia hoih zaw ong deihsak mana ong piak a na hihna kilang phapha hi. Tua bek tham lo in ah mihing tua Pasian bang kham a ci, a sia pha khentel theihna singkung Adam le Eve Pasian bang hanga na kham hiam? Lesson atpa Sean Bonsua in bang ci hiam cih leh, tuni-in ama gen ngiat ka ngaihna, khat veivei ciang mihingten na khempeuh thei gai kei leng a hoih zawk hun om hi ci. Tua pen man mahmah hi. Kei bang a neu pen nihna hi in ko unau lakah. Khatvei ciang i nute, i uten tua na theih kul kei, na khempeuh na theih kul kei ong ci thei hi. Tua pen ei a dia a hoih lo zaw leh thei leng zong ei a dia i manphatna a na om khol lo pawlkhat amau na thei ahih ciang tua ong ci hi. Tua in bang ci, a dotna thum, bang hangin hih in thupi hiam? Pasian thupiak, Pasian thukham, hih lai-ah Pasian in ama itna tawh thupiak, thupha, thupiak, thukham a na piakna pen lesson gen na hi mawk hi. Tua bek tham lo in ah hih lai pan mahin kum 1000 sim khit ciang Israel kumpite in, Israel mite in Adam le Eve mah bangin ah Pasian i piak thukham sang amau i deih, amau i lunggulh, a Mangkam in ah passion ci mawk ahi ve. Mihingte in ei lawpna, ei lunggulh teel zaw, Pasian deihna a hoih zaw, Pasian piak pen nusia hiau, kitheihmawh bawl. Israel kumpite in amau Pasian ukna sang mihing ukna ong teel zawk uh ciang bang ci? Mihing a sia, mihing a sia lungsim in mihing dang a siate ong uk ciang siatna kibeh laplap. Israel mite bek hi lo, tuni in en leng Daniel laibu sungah, tuni mahmah America leitung en leng mihing in mawh nei mihing lungsim in a dang mihingte hong uk ciang hoihna sang siatna tamzaw hi. Tua ahih mah bangin tuni-in ah sangnaupang masa pen Adam le Eve te bang lo-in ah ei thu um mite in ah Pasian deihna, Pasian hong lamlahna, Pasian thukham pen itna pana hong luangkhia hi cih thei-in telin a zui le a mang thei dingin ah i biak Pasian in a tate thupha hong pia ta hen. A le thulu thumna kinungzom to ning in ah thulu amah a banban a kikhil to, a kipeh toto ding dan in ei kal khat kal kak pak ni in ah ken thulu thumna hong zom ding in Daniel 7:8, a thulu nget pen Daniel 7:8 hi. In Daniel 7 i gen ma in ah Daniel nihna ah Pasian in ah Babylon kumpipa kiangah mang na pia in, a mang sungah milim na gen suk hi. Tua milimte i lim bang hiam cih hong gen to in gam tuamtuamte hong kahto ding cih hong na gen hi. Tua Daniel 7 ah Daniel ah Israel mite i kamsangpa tungah mang hong pia leuleu in ah a mang mah duh a gen dan pen kibang lo napi in a gen nop pen kibang to hi. Kumpipa kiangah a piak mang sungah a gen teng mah Daniel tungah a piak teng mah hong gen to hi. Ahi zongin Daniel in ah a ngah mang sungah amah i muh dan ding, Pasian deih dan, a muh ding dan pen a tuam khatpi in ah hong kilamdang to hi. Tua in ah milimpi te sangin ah Daniel 7 ah gam tuamtuamte hi, humpite, kamkete cihte tuamtuam, tuipi kilok panin ah tuihual panin hong kahto a cih tak ciangin, ci-in ah lai-at siapan bang ciam cih leh tua tui kilokte pen gam khat le khat kua tungnung zaw ding, kua lian zaw ding ci-a a kisimsimna uh a lim lai hi ci hong gen to hi. Salan 65 neu 5 pan 6, Isaiah 97 neu 12 cihte, Jeremiah 46 neu 7, 8 te sungah tuipi kilok ci ngiat pen gal kisimna hi ci-in ah hong gen to hi. Tua manin ah a tomin a genna in ah Daniel 7 sungah tuipi kilok pan ganhingte kahto cih tak ciangin ah gal kisimna, gam khat le gam a kisimna pen ah kumpi sem ding, gam uk ding, leitung bup a uk ding hong kidem to hi cih hong lak hi. Tua manin gal kisimin a lian ding empire suak ding a kituh kal in ah ci, khapsa gam ci-in Israel gamah hun khat sung mahmah Israel te in ah tawldamna le ngaihmuanna ngah in amau zong kumpi te tawh hong nungta khawm thei uh hi. Cite kumpi mangin Pasian khutnuai ah ngaihmuangin ah hong teng thei khawm uh hi. Tua in ah Pasian ukna kiptakin ah a bulkip a neih laitak un ah ci, a om khong thei lo Gentile te gam khat le gam khat hong kido in ah, tua kidote in ah hong kimkot uh hi ci. Cinopna gam khat le gam a lian ding, gul a, gam a uk ding kua ci hong kisim toto in, tua kal in Israel ten zong amau kumpi gam hong nei in, a nopsak mahmah laitakin tua kilimdemnate in ah amah pen um ci hi. Tua panin ah Daniel 7 nung kik leng ah a neu 1 pan 3na i et tak ciangin ah Daniel in ah tua kumpi gam kituh a kisimsim mite pen tuipi kiangah dingin ah aman gal et dan in hong gen hi sui. Gal et hiuhiau in ah Gentile gal kisimsim in ah kua lian pen ding, Babylon te maw, Medo-Persia te maw, Greek te, Greece te maw ci bangin ah aman gal et hiuhiau in tua kal in ah bang mu hiam cih leh Israel te zong tua galte a pian laitakin ah amau zong a tua bang muh tak ciangin ah leitung ki-ukna kidemin a omte sungah amau zong a lului in ah hong hel, hong kihel uh a, tua Gentile te i gam kituhna, leitung duhgawhna teng pen mah zong amau i buaina hong suak hi ci. Tua sungah amau zong nungta hi ci. Babylon kumpi pan hong kipan to in ah, kumpi khat pan kumpi khat hong kah toto in ah, Thuciamna ngah Israel mite adingin ah Pasian ukna ut lo in ah amau mah ki-uk ding, tua lawki gamte, Gentile kumpite kidem dan amau zong kumpi mah tawh hong ding dingin ah gamdangte tawh kidem ding tua lungsim ah tua sung hong lut kha mawk uh hi ci. Israel-te in ah tawldamna ngah sung, gamdaihna ngah sung, gal na nih sung pen Pasian a uk sung hi zaw a, amau le amau kumpi hong sem tak ciangin lawkite bangmah in ah hong buai ta uh hi. Amaute bangmah in hong nungta uh hi cih hong gen suk hi. Pasian mite in ah tuni ci, hi tangah tuni a i zat ding hong gen kei ve. Jesu Khristi i um man i suahtakna pen i muansuah hun om hi ci. Jesu sung i omna i suahtakna pen kihawmthawi in, i kima om Jesu sungah om ci-a a diangdiangte bang i ut tak ciangin lawkite i biakna zuih dan a kizui tawh kibang hi ci-in ah lai a siapa in hong gen suk hi. Lai Siangtho Thak sung i et ciangin ah Pasian in ah Roma kumpite i nuai-ah thuaksiatna tuamtuam hong om toto in ah, kino hong khan pen mah tak ciangin tua kino pen Roma lawki, Roma-te hi nawn loin biakna Roma-te khut sungah kitungtung khangto in, tua nuai-ah dena Israel-te in ah mi gamdangte ki-uk dan dia lunggulh hangin ah mite khut nuai mah lut veve bang pen tua kino khut sungah mi khempeuh kilut to hi ci hong gen hi lial hi. Tua hi in ah tangthu sungah i et tak ciangin ah pawlkhatte pen pawlgam pawlkhatte sangin ah lauhuaina nei lo zaw, bawlsiatna thuak lo zaw hi ci. Yang a tamzaw limlim tua bangah bawlsiatna nuai-ah hong om toto hi ci. Lawkite ukna maw, bataite i ukna hong paito veve in ah ci. Tuate sung panin ah ci, makai a ken a mi a bawlsia sete mah in zong amau ngaihsutna leitung hoih zawk nading, mite phattuam nading ko a hoih pen ah ka uk hi ci nuam pian vive hong khang khia to lai hi. Yang amau hoih a sak pen a kizui lo tak ciangin ah hoih a sa lote pen bawlsiatna thuak to hi ci-in ah hong khup to hiaihiai hi. A taktakin ah hih tengah en lengin ah Pasian mite dingin ah Pasian vaihawmsak in ah Pasian makaisak zen leng tua buainate pan a kipeng ding hi zen hi ci. Mite in ah Pasian muh pan mu zen lengin ah bangzah tan ah i a ding noptuam nuam ding hiam ci. Roma lian 3 a neu 10 pan 19, bang hangin tua bangin lawkite, Gentile-te ki-uk ding kidemin a om laitakin Israel-te zong Pasian ukna pan hoih lungkim lo in ah mite bangmah ki-uk ding a ut tak ciangin kineu i khut nuai-ah hong lut in bawlsiat hong thuak toto hi. Bang hang hiam cih Roma lian 3 a neu 10 pan 19 hong gen sukin, a neu 11 pan sim le hangin ah hong sim ning e Lai Siangtho. A neu 9 pan sim ni. Tua hi leh Gentile-te sangin ko Jews-te hampha zaw ka hi uh hiam? Bangmah hamphatna nei tuan hi, ka nei tuan kei uh hi. Hia Paul uh Jews ahih ciangin Jews-te le Gentile-te kibangin mawhna sungah om uh hi, ci-in ka gen khin zo hi. Lai Siangtho sungah zong Pasian muhna midik kuamah om lo a, a man a thei kuamah om lo hi. Pasian tawh kipawl ding a hanciam kuamah om lo hi. Kuamah in Pasian ngaihsut in nei lo uh a, na a kimang kuamah om lo hi. A hoih gamtat kuamah om lo hi. A kam uh tawh mi that uh a, a kam uh tawh zuauthu gen uh hi, ci-in ah hong gen suk ngiatngiat in ah, hihte khempeuh pianna bang hiam cih leh neu 9 kipatna ah gospel a neih loh manun Pasian nawl khin uh hi. Tua pen bawlsiatna pen Jesu hong kum kik dong, tua hong a kipansak bawlsiatna, thuaksiatna, gentheihna khempeuh pen Jesu hong kum ciang bekin ah suahtakna kiang pan ding hi, ci-in hong gen ei lesson ah. Tua teng ci nei. Amen. Lungdam hang ei. Daniel a lian 7 Tuesday ni kician taka hong gensak Sia Dal Mang tungah lungdam hang. Tu laitak live a hong en 40 tang pha in a hong share sak 26 tang maw. Kei bel ka lai hat pha kei na hiang hong nung dawkdawk zong om in cin. Hang a hangte Gaimon pan ai tam maw. Amen. Kimu kik thei lungdam lua ci-in ah U Hang in gen ei. Ngaihthang, Zedel Khup, Lian Kok, La Pau, Nu Zen Kop, Pipi cih teng in ah amen ci-in ah comment hong pia in ah, Uap Pi in zong amen ci-in ah thungetna sai khat hong lak in ah, Kham Mung No HL in ah siate Topa thupha ci-in ah thungetna le love sign la kei, lungdam ei. Lili Mamang MT Malaysia panin ah Mamangte in ah hello siate, damkim tek maw? Hun nuam khat hong ngahsak kik Topa tung lungdam lua hang ei. Topa in hong zang semsem ciat hen o siate, lungdam hang ei. Topa in zong nang zong zang semsem hen. Nu Zen Kopi Pi in amen hong ci-in ah tu laitak live ah 44 in hong et laitakin kua teng in gospel hong paisak cih hong simpak ning in ah, Aw Wan Khai in sialsak, La Pau ahi zongin Nu Kim Dalmangpite, Kham Mung No HL te, San Cing Pal ahi zongin Nu Lian Kawk, Cing Kang, Sungpi Nunu, Sang Lek Nu, Sian Van Pi, Nu Zen Kopi Pi, TT Khai Pi Pa, U Thang Tawng in ci, Ning Suan Cin, Isaac Pa, Niang Ngai No, Don Tawng, Niang Boih Zam Pi, Cia Khawm, Alex Muan, Pu Buan Sing, Sian Nuam Bawi, Chelsea Lim Sung Pa, Lili Mamang MT, Cing Muan Kim, Go Suan Piang, Uap Pi ci tengin hong share sak manin ah lungdam mahmah ngei. Tuna ban zom in ah Daniel nihna Monday ah lehtai kik ni in ah Sia Lian Pa hun pia to ni. Lungdam ei guai. Daniel nihna gen ding i hih manin nakpi takin nuam hang ei. A hang pen Daniel nihna ah milimpi khat hi in maw. Tua milimpi pen vekpi a i theihsa hi in, a lu kham, a awm ngun, a gil sum ngo, a khe kahpasik, a khe me, a khe pek pen sik le buan kihel khe me sawm. Tua laitaka suangtum kuama khuk loh tuk in tua khe me sawm teng deng zan in, tua khit teh tua suangtum pen a milimpi leivui a suah khit teh, a milim, a suangtum pen lian semsem in leitung dim cih thu hi ei. Hih lai-ah bang khiatna nei hiam cih leh a lamdang mahmah thu pen Topa Pasian in ah nung Sabbath lian in, minam part 1 i genna ah Adam pan kipan Nimrod ciang gensuk i ve. Tun Nimrod pan hi nawn lo in ah, Babulon pan leitung bei dong ahi ve. Tua pen a genna hi in ah, tua a gen bang lian a ngaihsun leu cin guai, ute naute, thungaite khempeuh na min uh hong kilawh teh kei nuam mahmah hi ngei. Tampi tak kong theih, tampi tak om in, kong it ka theih loh tawm mahmah in maw. Lungdam mahmah hi ngei. No na ngaihsak na hi uh teh, hih in maw khiatna nei mahmah hi ei. Hih Daniel a lian 2 pen nunga i sinna ban a zom hi a, suangtumpi bek in a den ding a kisam ahi aw. En le hang Babulon a bei dan, Medo-Persia a bei dan, Greek kumpi a bei dante tangthu ah limtaka om ngiatngiat in, Babulon bang pen BC 605 pan a 539 bei siset. Medo-Persia hong kipan in 539 pan 331 a bei siset. Greek kumpi hong kipan in 331 pan 168 a bei siset. 168 pan Rome hong kipan in 476 kum a pagan Rome hong puk leuleu in, tua khit teh 470 kum pan Papal Rome hi in maw, tua pen tu dong kizom. Ngaihsun lecin a nat dan a bang ci dia, hih Daniel a lian 2 sunga kheme 10 teng maw tu dong om hi ei. Tua kheme 10 teng om laitaka suangtum in deng hi ei. Tua kheme 10te maw, England, Germany, France, Spain, Portugal, Switzerland, Italy, Heruli, Vandals, Ostrogoth hi ei. Heruli, Vandals, Ostrogoth pen tu laitakin a om loh pen lamdang lo. Daniel a lian 7 a neu 25, ki neu mit nei a kam nei pen in zo in Vatican ai ve. Tua ahih manin hih kheme sawmte hun laitaka suangtum tuk hi aw. Babylon-te hun lai-in Medo-Persia hong pai lai ding. Medo-Persia hun lai-in Greek-te hong khang lai ding. Greek-te khitte Rome-te hong pai lai ding cih thu ai ve. Ei hang tun tu laitak lianin, tu laitak lianin kheme sawm khitteh a dang om lo. Jesu suangtum hong tuk ding ahi aw. Tua ai ve, nang le kei i hamphat mahmahna maw? Daniel 2 in hong i hilh nopna. Hih lai-ah Daniel 2 sungah galpi masa, First World War lai-in a lametna teng khempeuh satkham didek hi ci ai ve Khristiante. Ahi hangin kum zalom 20, 20th century ciang gal kidona hong om leuleu in mi awn 200 val si zen ai ve. Tua cianga hiah Doctor Martin Luther King Junior in bangci gen hiam cihleh, thaupi tangkhawng kihawl thei ta napi in maw, mihing kihawlkhial hi ci ai ve. Bang hanga mihing kihawlkhial hiam cihleh, hih lai-ah mipil mahmah, a minthang mahmah nih om in, Darwin a cih le Karl Marx a cih om ai ve. Darwin a cih pen England-te hi in maw, 1809 kum khawnga si in, 1882 kuma si, hong suak in, 1809 kum in. 1882 kumte si ai ve England a maw, minthang mahmah in, hih pa in maw, mihing pen Pasian bawl hi kei ci hi ei. Zawng pana piang hi ci-in mi khempeuh in um in tu dong i sangte ah kisin zen hi ei. Dawimangpa khutzat hi ei. Zong, Karl Marx a cih zong Germany-te mipil mahmah khat hi in, nainganzi zong siam mahmah in, bata zong siam mahmah in, pilna nam khempeuh nei in ah, amah pen May kha ni 5 ni 1818 kuma hong suak in, kum 64 nu sung nungta in, 1883 kumte hong sihsan ahi ve. Ahi hang hih pa in zong bang gen zen hiam cih leh i maw, Darwin le hih pa in Pasian a langdo dan uh pen Pasian kihel het loin maw, mihingte in na khempeuh hih thei ni, a kisam khempeuh piang thei inteh ci uh ahi ve. Mihonpi khem mang in mihonpi pen umsak mang ahi ve. Tua mana hih lai-ah en le hang, hih Daniel a lian 2 sunga pen nasiataka a lauhuai dan pen genkholhna khempeuh, a piang lian ding teng khempeuh le mailama ding zong mihingte bangci pian ding cih pen hih Daniel in hong hilh hi lo maw nang e, ci zen ahi ve. Nang le kei in maw kihmutmut ding maw, lamen lai ding maw, bang kumpi lamen lai, buan le kheme sawm lakah i ding ve leh suangtum tuk ding bek din a sam hi aw, suangtum in hong deng ding hi aw, England, Germany, France, Spain, Portugal tu laitakin om hi aw. Tua manin maw, kigingkhol ni. Pasian in hong huh hen la maw, i hun Jesu hong paita ding hi. Lungdam takin dawn ni. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen aw, lungdam mahmah e. Lei le tuipi kikal ci maw. In lei le tuipi kikal cih pen khiatna nei le genkholhna hihte pawl pen a cihnopna a om hi maw taw. Lei cih takte gamdaihna, munkipna, munkhona ci hi a, tui cih tak ciangin ah a kho pha lo, a buaibuai minam, a buaibuai pawlpi, biakna lam a gen leng zong pawlpi kip, pawlpi kho le pawlpi kip, pawlpi kho lo, ahih kei leh Babylon le Pasian pawlpi zong kici thei. Tua hang lei le tui tawh na gen kak maw. In ah, hih takah Topa Jesu in Mate sungah suangpi tunga inn lam le sehnel tunga inn lam a cih dan in ah leitang le tuipi mate. Hihte pen i mawk ci lo in ah, Mangmuhna a lian 17 a neu 15 i et tak ciangin ah, tua a paktat numei gilo, pawlpi man lo, Babylon numei pen a tutna gun, gun tung khat a tu hi ci a mate. Tua gunte pen leitung minam khempeuh, paunam khempeuh le minam cin a cihna hi ci in ah, tui a cih tak ciang a tomai ciapteh ding in ah mihonpi hi. Mihonpi tawh deih banga, mihonpi deihna bang tawh a pai luailuai ki-ukna, pawlpi sung ahi zong, gam thu ahi zong in ah, nam thu ahi zong in ah, mihonpi ot ngeingai limlim pen a kip a kho le a kician om ngei lo zaw hi. A kisia hi a, a cim ding Babylon cihna hi ci in ah etsakna na na gen hi. Hih takah Mangmuhna a lian 12 sunga numei siangtho, nungak siangtho nu tawm na sutsuk in ah, tua nu pen ni silh in ah, puan bangin ah ni silh hi ci. A lu tungah, a kimvel in ah aksi 12te khu hi ci. A khenuai ah khapi, khalikpi khat siksan in nei hi ci. Amah pen naupai in ah a om sitset laitakin ah, nausuak kuan ding bangin ah nasa in a om laitakin ah, a mai ah gulpi san khat in ah ne lian ding dan in ah na pang hi ci. Tua gulpi san pen vantungmi seh thum suah seh khat a khempa, leilak a kiatpihpa, Satan dawimangpa, tangvai gulpi a kicipa hi ci. Mangmuhna 12 bup sung sim le a lian a neu 9, 10 khawng a zong maw, tua teltak na gen suksuk in ah. Tua pen i hih ciat tak ciang tua numei pen Mary hi le kilawm e maw. Mary hi le kilawm e. Herod kumpipa khawng in ah zong Satan zang in ah Topa Jesu a suah phet a, a that nuam a mah a na panna khawng hi in ah. Ahi hang Mary hih ding dan tawh hong hi hiuhiau suk napi in ah, a neu 10 khit lampang ah sim suksuk, 15, 17 dong bang, a tawp dong bang i sim suk takteh Mary na hi lo zaw in ah, Piancil a lian 3 a neu 15 sungah nang le numei kikalah bangci dia, kigalbawlna ka omsak ding hi a ci maw. Tua a numei zong Eva a sasa ki-om lai maw. In ah Pasian pawlpi pen nungak siangtho, numei siangtho, a taksa leitang tawh a na genteh, a kip leitang tawh a na genteh maw. Tua takteh a paktat numei leuleu pen tuipi mihon i deihna, mihon ki-ukna, a kho lo pawlpi, a cim pawlpi in ah na genteh maw. Tua hi in ah Eva te Mary te hi lo zaw in ah Mangmuhna 12 sungah nungak siangtho pen Pasian pawlpi, Topa Jesu in a leisa pawlpi man hi. Numei pen pawlpi hi ci in ah Jeremiah a lian 6 a neu 2 ah na gen hi. In tua ahih manin ah tua nungak siangtho a cih pen ni silh cih tak ciangin ah Pasian thupiakna bangin ah a tang silsel, Pasian lamlahna banga, Pasian aw bangbanga a nungta, Pasian thukham banga a nungta maw. Tua takteh khate pen aman nuaisiah siksan hi cih takteh tanglai zehtan thukham a bei khinsate bukpawi cih khawng pom kikkik nawn lo. Zehtan thukhamte singlamteh tungah bei hi a ci pawlpi silsel. Tua takteh aksi 12 khu a lu tungah cih tak ciangin ah nungzui 12te pana hong kiphuangkhia Pasian pawlpi man hi cih etsakna hi a, tua numei pen Eva la hi lo in ah, Mary la hi lo in ah, Pasian pawlpi man, hun nunung Pasian pawlpi man a genna hi cih gen phapha nuam hi hang maw. Tua hi in ah, tua pen leitang bangin ah a kip a kho, suang bangin ah Jesu tungah a kinga a kho pawlpi man hi ci. Tua hi in tua pen leitang le tui pen omkhawm a, maw taw, tuipi nawl ah lei om ahih manin ah a hunte khang zel in ah gunte zong a kim a pam pen lei pen tui in nawk zel in ah a cip zel mah bangin hih leitung ki-ukna man lo mipi deihna tawh kiphuangkhia pawlpi in ah hih Pasian pawlpi man, Pasian phusa pawlpi man pen nawk thapai den ding hi cihna a genna na na hi hi. Hih zong hun lui lai in ah tampi i zak khin mah bang na om khin a, kithahna, kibawlsiatna dong in ah, Pasian thuman pawlpi pen a guallel ding tawh kibang den kei a, mailam hun ah zong khat veipi khat a nunung penpen ding le a khauh pai penpen ding khat hong piang lai ding hi. Cihnopna tuipi in ah Satan in mihonpite zangin pawlpi man lo tampi kigawmkhawmte zangin pawlpi man khat pen nawk cihtakin hong nawk ding hi. Ang tua pawlpi man pen nawk zo tuan lo in ah guallel tuan lo ding a, leitangin na honkhia ding hi ci-in ah tua pawlpi man i lamet pen vanthak le leithak. Vanthak le leithak ah om leh dawimangpa in ah hih leitungah ama thahatna tawh mihonpite zangin, kumpite zangin tua pawlpi bangci nawksiat zawh ngei ding. Tua ahih manin ah tua pawlpi man i om nading pen leitang a kip khang tawntung a, a khosuak ding in ah vanthak le leithak dong in ah kamciam om hi ci maw. Hun lui lai in ah biakna bawlsiatna om lai in ah America zong pen leitang mah na hi zel ngei a, gam simtham na hi in ah, amah a gamdai khinkhian na hi in ah, biakna pan a bawlsiatna a thuak khempeuh Europe gam pan deuhdeuh in maw taw, 1500, 1600 kuamkuam a kipan in ah, nakpi takin ah minthang takin kipai zaizai, kitai zaizai a, sihdan thuak ding tampi tak zong bel America in ah na hum cip kha mah, na bel thei mah in ah biakna suahtakna cin tuni dong mah om. Ahi zangin ah biakna suahtakna cia gulpi Satan in mihonpite zang a, Rome papasite power thuneihna zang a, ahi khempeuh zong suakta a bat hangin mailamah hih leitang pana a phulkhia mahmah mipite zong dawimangpan khatvei zang kik dia, tua pan a sit pha deuhdeuh pawlpi man khat hong om lai dia, a man lo a kipawlkhawmte in khatvei nawkpi khat tua gunpi in ah mipite in ah pawlpi man, Pasian pawlpi man pen hong nawk leuleu ding hi ci maw. Tua genkholhna Mangmuhna lian 12 a neu 17 ah tua dawimangpa i a gal lian penpen pen Pasian thukham a len pawlpi hi ding ah Jesu upna tawh a dingcip pawlpi pen dawimangpa in ah gal do bangin do ding hi. A taktak gal hi het lo hi maw. A yang gal bangin a sim ding ah a kul le that ding hi. Tua hun nunung a pawlpi mante i a buk nading pen America hi nawn lo in ah vanthak le leithak hi ta dia, Satan in nawk zo nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah lei le tui a kilamdanna tua dan hi. Lungdam hang ei leh. Amen. Kician takin ah hong sianpiah mate, lei le tuipi kikal cih. Sia Suan Mang tua lungdam hang ei. Tu laitak live a hong en 60 pha ei guai. Pawlpi khat mah pha hi in ah hong share sak zong 50 val in ah gospel hong paisak maw online pan. Hakkol le sunsiah tuna gospel pai kul nawn lo. Khut toi cih ziau leng gospel pai ziau baih mahmah. Lungdam hang ei, hong share sakte tungah. Comment sim nang nei ning in ah, Nu Suan in amen ci in ah, Hau Tawng No in ah, siate Topa thupha ci in ah, Mungpi, siate tuni na live uh hong lap lai ka hih manin nuam pha deuh ing ci in ah, Mungpi in ah hong gen ei, lungdam ei. Hau Tawng No in ah, Pi Dawta pan hong ngai ing ei, lai bel kiakia pian ci, ka lai Kawlgam panin lai hamsapi a mate hong ngaihsak. Hau Tawng No tungah lungdam mahmah ei. Nu Zen Kopi Pi in a ni a nai theih loh bek hi in, nai mahmah tente mate, tuma i nuntakna a bei thei, tuma i nuntakna a bei thei lai ci, Jesu hong kum kik ding pen nai mahmah ta hi ci, khatvei hong limai kik phapha ei. Sang Leng Nu in amen, Nu Zen Kopi Pi le Lili Mamangte, Lian Kokte in ah amen hong ci in ah, Kham Mung No, HL in ah, Sia Lian Pa aw, ken ka inn zuak mai ning, inn bill kum 30 piak ding hun om nawn kei, Jesu hong pai ta ding na cih cih uh ciangun kikhualkhual zong hun nawn kei ci in ah, a inn zuak mai ding thu Sia Lian Pau kiang ang ko ei, lungdam hang ei, mate, inn zuak in ah gospel lai zongin mate effort bawl nading in ah i zat ziahziah ding hun zong hi kha mai thei ta hi, tua pen thupi mahmah ei. Nu Zen Kopi Pi in amen, thupi lua, tu laitak live a hong en 67 hong kahto vat ei. Ya, Tulsa pan Elder Thang Kim, tuni pen a thak liklek hi in ah, sia teng i ngah zawh loh ciangin ah, Elder te tung tusuk in amah zong nasem kim lai hi mah taleh hun hong pia ahih man lungdam. Tun amah minute 8 sung a ut tantan hun pia ni. A le masa penpen in ah lungdam ing ei maw cih ding hi. Bang hang hiam cih leh tuni ding ah Siapa Khai a gen mah bangin ah hong hopih tautau in ah nasem hi mawk a tak ciang a siate lem lo nang kiginsak in hong ci in ah kei bel na sang pah lo in ah sia dangte na hopih lai in ci in ah aw na hopih ning in ka muh kei leh nang tung tusak ni aw ci in ah kiho in hong tusak in ah tua pen ka muh mi zongzong kei ngel in teh bang hang cih leh ka kiho leh hong khak information hong khak pen manhlang mahmah in Zoom ID teng khak ziau in ah kuamah hopih man kei leh kilawm in kei tung tusak in ah bang le bang le lungdam veve ci ning ei. Khai le i thu ah lutsuk pah ni in ah i thulu pen tuni a kei gen ding thulu pen hi leh hong genkhol kik ci maw, genkholhna hi in ah genkholhna pen en gen kik ding tak ciang a hong genkhol kik. Mate genkholhna pen tun gen kik ding hi hang cih thu hi. Hi in ah tuni in ah Lai Siangtho a masa in ah i et ding hong piak uh Sabbath School lesson a te in ah Mangmuhna a lian 10 le Daniel a lian 12 sung tomcik in ah hong lep pak ning a gual khat gual nih tawh. A thahat mahmah mate vantungmi in ah a laizial khat hong tawi in ci maw Mangmuhna ah. Tua vantungmi in ah a khelang khat tawh tuipi tungah a khelang khat nga in ci maw, tuipi tung sik maw nga maw, tua khit tak ciang la a khelang khat pen leitungah hong nga in ah hong om hi ci. Tua hi in ah tua lai mun ah, tua khit tak ciang in ah ci ni, Daniel a lian 12 a neu 4na sungah pai le hang. Daniel tungah zong tua bangmah in ah na kigenkhol in ah Daniel aw, tu-in beina hun hong tung matengin na laibu khupcip inla mate im phot in, thang gen nai kei in ci in ah tua bangin ah tawmvei sung na humsak lai hi. Hih pen ahih leh lungdamna thupuak ci in ah, lesson a ten hong gen in ah hih thupuak pen leitung mate den a siapa na gen mah bangin ah tuipi tungah khe nga ci tak ciangin ah leitung le mipi mi khempeuh i paunam khempeuh i theih dingin mate paunam khempeuh mun khempeuh ah pai in ah lungdamna thu gen ding theihsak ding ci in ah, a leitung dawi biate zongin tuipi tunga te zong a kuakua i zak dingin ah genkhia ding cih thu hong genkholhna na na hi tuak hi. Ahi zongin ah tua genkholhna pen hong tung nai lo deuh ahih manin ah ci ve maw? Bang ci hiam cih leh tua genkholhna hong tung nai lo deuh ahih mah bangin ah tua leh takin ah Pasian i vangliatna pen a vangliatna ahih kei leh amah i thahatna pen a kilat ding zah kizang nai lo in ah ci mate. Leitunga kumpite gam makaite pen a vanglian zaw le a min nei zaw a minthang zaw a kumpi kip zaw dan khat in ah om hi ci. Hi mah ta se leh ci ve a sawt lo in a sawt lo in ah leitung pen Pasian minthanna in ah hong tan ding hi ci maw? Mangmuhna a lian 14, 18 te le Daniel a lian 2 sungte mah hong man kik in ah tua lai mun ah lungdamna thu tangko ding vantungmi thum tangkonate zongin hih lai mun ah bang phawk ka hiam cih leh pawlpi tampi tak i phakna pawlpi tampi tak i kiphuhna i phuhna a hang pen bang hi ding hiam ci in ah i ngaihsut mahmah kei a leh mate bang hang hiam cih leh hih lai mun ah pawlpi a kiphuhna a hang pen a mangpiak Lai Siangtho ah Mate 24 te ah bang hi ci hiam cih leh tua pawlpi in leitung khempeuh ah gupkhiatna thu tangko dingin tua khit takteh beina hong tung ding ci in ah hong na tangko hi hong gen hi. Hin ka cihnopna ah tun i pawlpi, pawlpi hi zahta tamin gupkhiatna thu leitung bup a kitangko hiam? Pulpit tung khawngah i gen ciangciang pen mite nuih nading le mite lawp nading ciang hi leh tua pen lungdamna thu tangko i kin hi kinai kei kha diam cih pen i ngaihsut ding zong deih leuleu ing. Tua khit tak ciang Daniel a lian 2 sungah hong pia kik leuleu na den a Sia Lian Pau i gen tawh hong kibang pian in a hiang in ah man a kicing in ah hong gen in ken hong tomkaih ding ka hih manin ah Daniel a lian 2 sungah Nebuchadnezzar kumpipa in a mang thupi mahmah pen a mangngilh pen thupi sa in bang hiam cih leh tua a mangngilh tak cianga a kigen ding thu pen nuamtak kigen thei pan ahi ve. A mangngilh dihdih takteh Ei din kingaihsun leng zong na mang pen tua dan tua dan hi cia mangkhiatna i gen ziauziau sanga mate, bang cia maw, a mang pen amah man a theih sangin ahi zongin, tua tengteng a amah i mang pen thei dingin a gen dingin kituat leng zong aman a mang ong dong dingin en na thei khinkhian ding cih pen a genna khat nuam mahmah ding. Tua tak cianga hih lai munah Nebuchadnezzar kumpipan a mang ngilh pen thupi sa ing ka cih pen tua hi. In tua hi na, tua lai munah mipilte i pilna le Pasian i piak pen bang hiam cih leh mi khat in a mang kician tak a gen theih leh bel mangkhiatna gen thei hi. A hiang tua piatna pen bang hiam cih leh a mang pen gen thei hi lo in a mang pen mangngilh ahih manin tua pen theihkhiat ding cih thu hi mawk hi. Tua hi na, tua mipilte in na theih kei uh leh mate thah ding hi mai ta, kumpipan bel mipilten bel kumpipa kiangah na mang bel thei khang in a, na mang ong gen ven hi cun tate ko khiatna ong gen ven uh, na mang i khiatna hi in, a kumpipa bel ka khiatna ci kei ve maw, ka mang bang hiam ci mawk hi. Tak cianga tua banga a thei lo na theih kei uh leh thah ding ci zah donga a meng a thu takte tua mipilte thah ding lakah Daniel zong na na kihel in a, a hiang na Pasian kiang thu a nget tak ciang na Pasian in a lamdang takin a a mang sungah na na hilh in a, tua hi tak ciang ka thugenna Pasian in Daniel pen mangkhiatna bek pia lo in mangtheihna zong pia in Pasian Daniel pen bonus pia hi ka na ci zel hi. Hin hih lai munah tuni i gen nop thubulpi pen bang hiam cih leh hih lungdamna thu tangkona, hih genkholhna pen, hih genkholhna tampiakte pen tangtung khin ta a, tuni a genkholhna hun nunung a thupiang ding tua kham milim a kisat pai, a sukha zong om lo, a puk zong om lo. A hiang na kuamah i sawn pu lo san suang tum khat in a sut puk mah bangin a mate, i hun nunungah hih kumpi gamte dinin Sia Lian Pau ci khin mate, leitung a kumpi gamte khempeuh pen a bei ding, a sia ding cih pen teltakin a hong hilh cian sitset in a Daniel lian 2 a neu 44na sungah bang na ci hiam cih leh tua kumpite pen beimang ding hi ci-in a Daniel in a na na sinpiah in a Nebuchadnezzar kumpipa kiangah, hi mah ta se leh vantung Pasian in a bei thei ngei lo ding kumpi gam khat hong phut ding hi ci-in a na na gen hi. Tua hi na, tua kumpipa i mang tawh kizui in gam minthang kumpi lian khempeuh tua laitakin a lawlawse pen a kip nawn lo le, ahih kei leh a ciah laite nangawn zong a kisuzan ding hi ta. Ahi zongin hih lai munah Daniel i mangkhiatna a khiatna bang hiam cih leh a kip tawntung ding, a mang tawntung ding kumpi a om ding i Topa Jesu in a, a bei thei lo a kip tawntung ding kumpi gam hong phut ding hi cih thu hi. Tua ahih manin tua kumpi gam a phut ding ahih manin a tua kumpi gam i ngah theih nading le tua genkholhna hong tangtun theih mengmeng nadingin mi khempeuh tuipi mate leitung bup ah vak kuaikuan la thu gen un, tua hi leh beinate hong piang ding hi cih thu hi. Tua ahih manin tuni in a i gupkhiatna thu tangko ding pen pulpit ciang bek hi lo ding a, mi khempeuh zak ah i gen khit tak ciangin beina hong piang pan ding hi cih thu hi. Tuni in leitungah hauhna liatnate kip lo ding a, ahi zongin a, a tawntungah a mang ngiat ding ahi kumpi gam, a kip tawntung ding kumpi gam pen a ngak hi hang. Topa in a telsiam dingin a mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen, amen. Lawp tak le mate nial se lo a i sawl bang hong mang lian. Lawm Thang Kim, Tulsa pan a upa Thang Kim nakpi takin lungdam hang ei. In Friday ni ah quotation en pak leng. Mangmuhna lian 21 a neu 1 ah, keimah in vantung thak le leitung thak ka mu hi ci-in ah John in na gen hi. Van masa le lei masa beimang khin ci. Beimang khin ahih ciang bangteng om nawn lo ding hiam? Migilote a kangtum mei in leitung siansuah hi ci. Nidang lai-in tui tawh kisiansuah a hiang, tun tui tawh kisiansuah lo ding a, mei tawh hong kisiansuah ding hi. Samsiatna i nasep khempeuh kisiansuah khin hi. Tatsate mite mai-ah mawhna thaman teng pen tawntung meikuang in kangtum ci om lo hi. Pawlkhatte in tawntung meikuang om ci. Om ai leh a masa le van masa le lei masa beimang khin ci a, beimang nai lo suak de ve kangkang lai leh mate. A kat ding na khat peuhpeuh i hal tak ciang a kat ding teng a tum ciang mit ai ve. Tua cianga tawntung meikuang ci-in pen khiatna nei-in i san dan tampi tak Lai Siangtho i interpret dan kibang het lo. A kikhel lo ding khat om citciatin eite pen khelbaite a khe hoih kik ding, mitte khua mu kik ding hi mah taleh a kikhel lo thu khat om a, tua a kikhel lo in bang hiam cih leh Jesu a lutang liamna, a pang liamna, a khutte le a khete tunga mawhna gamtatna mapawn om den ding hi. A pang liamna panin hong luang, mate, a sisa in mihingte Pasian hong lemtuah hi. Tua lai-ah Honpa minthanna om a, ama vangliatna koihna ahi hi ci-in ah Ellen G. White in gen hi. Pasian hehpihna a nialte tungah bangci om, bang om ding? Thukhenna, thuman takin thu kikhen ding hi ci. Thukhenna om ding ahih leh bang a om kul? Thukham a om kul. Mate, thukham om loin thukhen nguatnguat ci bang piang thei lo, ute naute. Ama kiniamkhiatna in zong ama vangliatna lianpen hi ci. Kiniamkhiatna pen i vangliatna, i kiphatsak le i vang a kiam hi ziau. Jesu kiniamkhiatna in ama vangliatna pen hi. Khang tawntungin Kalvari liamma khempeuh pen ama phatna le vangliatna hi tawntung ding hi ci-in ah, The Great Controversy, kidona lianpi, laimai 674 a gen hi. Hun nunung ciangin ah gam uk kumpite in ah Pasian gam a kheng dingin ah Babel tausang a lamte mah bangin hong kipumkhat dingin hong kithual ding hi. Ahi hang ka Ellen G. White in bang na ci hiam cih leh, tomkal sungin i nuntak sung bek veina pen hoih lo hi, kicing lo hi. I kum i tam mahmah leh kum 100 val nungta lo ding a, tua pen themvei bek hi hangin a tawntunga kimang ding tawntung nuntakna ngaihsun dingin aman thu hong hilh beh hi. Ute naute, naupang khat in ah cimai ciah a pan video etpih ding a pai, khua sungah nature ci ganhingka video etpih leng Pasian bawlsa nate hoih ding hi ci-a a tapa video ganhingkate mate nature kate a etpih leh tua a video sungah musane khat in kawlgit khat na pet lum mang, na phuai kek mang, amah zong lau in, "Pa, kei lau ing, ciah ni," ci-in ah ciah hi ci. A pan a hilh nop ahih leh Pasian bawlna ganhingte thu hoih taka hilh nuam a a etpih ahih leh a tapa i muhna bang a gualzo zo in a thanemte ne hi cih pen mu hi ci. Tua dan mah in ah leitungah tua leh Pasian i hong hilh nop a hoih ding hong bawl hi mah taleh bang hangin siatna hong tung hiam? Hih pen Pasian sehsa mah a hiam? Hih thusia tungtangah Pasian koi-ah om hiam? Tua dotna tawh kisai pen Lai Siangtho in a dawnna nih hong pia in, khatna ah mihingte in thukham palsat i hih manin, mawhna i cih pen bang thukham palsatna i cih, thukham i palsat manin hih teng hong om hi. Nihna ah genkholhna tangtunna hi. Genkholhna a om tak ciang tua genkholhna bangin Pasian tangtungsak hi. Tua nihte tungtawn panin kimu thei hi. Hi in ah a tawp nadingin a hehpihna tawh Sia Suan Mang in ah thunget khupna hong neihsak nadingin cial hangin, mai-ah lesson gukna mate, a lianzaw biakpiakna thu theihtelna cih sin ding hi hang. Tua ciangin zong kimu kik ni. Tu laitaka live a hong en nai khat sung hun hong pia 76te tungah nakpi takin lungdam, 65 bang hong kisialsak ahih manin ah tuate tungah zong lungdam. Topa in ah tuni a i sin minamte khen nihna a telsiam dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Hun zawh lungdam kohna nei ni maw? A vanglian itna tawh kidim hehpihna tawh kote nisim naisim hong ngak hong lamen den kong biak uh sang bel Pa Pasian, tu nitak ahi zongin kimkhat ta dingin ah, tu zingsang zong hi mai ding a, kimkhat ta dingin ah hun laihawl zong hi ding hi. Hih bang hun in ah nangma kha ankuang umkhopna leitung bup tuam in ah le a nung ciang a en lai, a nung ngaih lai dingte tawh a kigawm khawm in ah hih hun pha nong ngahsakna hangin ah lungdam thu kong puak uh hi. Topa, ka gente uh nangma Kha Siangtho tawh nangman sathau na nilhsa kammalte vive hi a, na vangliatna tawh, na sathau nilhna tawh kote a kipanin ah a za ngai mimalte i lungsim ah lut khawm in ah mite i kilamdanna nangmah tungah cihtak zawkna a neih theih nading uh na thute suaksak ngiat ta in. Amen. I thu a ngai le a ngai lo kilamdang a, nangma hawnna hun nunung patau dakgingte ahihna le hong piang thei lai ding dawimangpa i thacial ahi, manin man ta kei le ci lo a, mipi kihai thutuahna hon khat in ah nangma thuman na mi siangthote, na pawlpi siangthote gal bangin ah do ding ahihnate kote in ah theihkholhsa nei in kigingkhol siamte suak in ah kua beel leng hoih pen ding hiam cih bukna suangpi a zong siam tek dingin mimal kim tungah na Kha Siangtho hilh pilna ahi sia le pha khentel theihnate hong guan kim ciat ta in. Mailam ah zong a hun zui in hih bang hun hoih hun phate cidam lungnuam maitai thahat takin Topa nangman hong neihpih zel ta in. Topa Jesu Khazih a min suangin lungdam hong ko kawmin thu ngen hong kiap lai hi ung, hong tonpih lai in Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah ing ei, Topa thupha, mai kal ah kimu kik ni ei guai.